kapor baman sngi awalam shipi da Jingïalang news. Uki samla jingkot kalong yanggi Sapret tingim day van im kari kasih Council ke Khot yawer ya baro upat kapri nyutra syaka Jingïalang patba Lashai ke sngi kata nyutra unaiwen arhajar artusang Motphran shalom nadu kapor khat arbajien sngi ban penpau ke jing Pyrshah halor ke jingle kuman ban menti ke sorkar jela yaki mat jing dawa kiba kaseng kalabu hakmat ke sorkar ban te lakam ya ke jing jelai jong drok akani keri ba ye ke jongi kum ke wei ke cai penri ke wei ke sur teli melon do ngnyami madanang Lashai ke sngi ban penpau syaka sorkar bangi sokhya shibun halor ke jing jelai jong udrok hakani keri ba ye ke jongi kublai shibun Uki samla jingkot kalong yanggi Sapret tingim day van im kari kasih Banyo iki kubon baman sngi sumha ban subscribe ka channel Jingïalang news. Kublai shibu.